Alustame. Tere kõigile, kes on liitunud meie vestlusringide sarja kolmanda kohtumisega. Ja suur aitäh teile. Täna tutvustame kahte Norra projektist restaureerimistoetust saavat hoonet. Valgas kesktänav 19 asuv ajalooline äri- ja elamuhoone, mis on vist tuntud kui kollane maja. Ja siis Kuressaare tolli 4 asuv üks linna vanim hoone, mis on säilinud. Ja tänast vestlusringi raamistab küsimus, mis roll on elanikel ja kogukondadel igapäevaselt linnaruumi ning ajalooliste linnasüdamete elavdamisel. Hooneid ja nende tulevikuplaane tutvustavad Valga linnaarhitekt Jirsi Tintera, Valga vallavalitsuse välisprojekte juhtivspetsialist Lea Vutt ja Kuressaare holistikakeskuse looja ja juht Kati Mäekallas, et nad on kõik siin nähtaval. Ja kutsun kõiki osalevaid ja kuulajaid kaasa mõtlema. Ja kui teil tekib küsimusi, siis pange need siia kommentaaridesse või ma arvan, et seal Facebooki laivi all saab ka küsida. Aga seni võib-olla kõigil on mikrofonid väljas, see on ka tore. Aga tänane kohtumine on tegelikult eelviimane neljast kohtumisest. Kõik eelnevad vestlusringid on Muinsuskaitseameti Facebooki lehel järel vaadatavad. Et kui te ei ole veel jõudnud vaadata, siis kindlasti visake pilk peale. Ja siis viimane kohtumine toimub 17. juunil, kus tutvustame Kuressaare sadamaia projekti ja Evald Hokkase muuseumit. Ja siis on moderaatorina jälle tagasi Kaarel Truu. Aga kui liikuda tänase teema juurde, siis neid kahte hoonet ühendab mõlemad nende väärikas vanus. Need on mõlemad pärit mõnesaja aasta tagant või 17. ja 18. sajandist. Vähemalt need vanemad kihistused, mis on säilinud. Ja nad on mõlemad olnud linna ajaloolises südames pea 20 tühjad ja ilmakasutuseta. Hoonete visioonidest või nendest kasutustest, mis sinna plaanis on, räägivad projektijuhid ise lähemalt, aga mulle tundub just oluline see planeeritav mitme kesine ruumiprogramm, mis võimaldab elanikel ja kogukondadel aktiivsemalt osaleda linnaruumis toimuvates tegevustes, aga kuidagi ka linnaruumiga paremini suhestuda. Ja lisaks hoone hoidmisele ja restaureerimisele on kogukonnal kindlasti väga oluline roll, et need projektid oleksid edukad. Sest kogukonna liikmed on ju tegelikult kohaliku elu eksperdid ja mälukandjad ja ka arendajad ja muutjad. Mul on viimastel päevadel tegelikult silma jäänud teema aktuaalsus läbi mitmete ürituste, et sellest kogukondlikusest nii-öelda ruumiplaneerimises, aga pärandi valdkonnas räägitakse väga palju. Näiteks kuulasin Teele Pehki juhitud Ida-raadio raadiosaadet Meie igapäevane avalik ruum, kus Dagmar Narusson koos Teele Pehkiga siis rääkis kogukondlikuse rollist väga huvitavalt. Ja eile õhtul tutvustati jällegi EKA projekti, kus Triin Talk, Liisi Ojamäe ja Katrin Vaadam rääkisid Tallinna vanalinnast ja kogukondlikusest seal, et ma soovitaks neid kindlasti kuulata ja vaadata ja kaasa mõelda nii-öelda pärandi ja kogukonna suhtele. Aga ja kui mõelda siis Tallinna vanalinna tihedat elanikonda ja seda turismile keskenduvat vanalinna võib-olla nagu otseselt Valga ja Kuressaarega võrrelda ei saa. Aga siiski võib ju mõelda, et näiteks Tallinna puhul just asumiseltsid, väike linnade puhul kodukohvikute päevad, külaseltsid maakohtades ja kõik sellised näited näitavad, et kogukondlikus on väga oluline linna südame või kohtade elavdamisel üldisemalt. Ja aga samal ajal tegelikult võib küsida, et kas see kogukondlikus on mingis mõttes ikkagi selline moetermin või stamp väljend, et mida see tegelikult tähendab ja kuidas me suhestume enda kodulinnade või linnaruumiga. Ja mulle ise meeldib selline mõte, et me võiksime ju mõelda oma linna südametest kui oma elutoa laiendusest.
Selleks, et meil oleks seal mõnus olla, peab olema ruum mõnus, ruum peab olema kasutuses ja meie enda käe järgi. Aga miks mitte võtta see laiendatud elutuba kasutusele kuidagi sihilikult, et miks mitte minna promeneerima, aktiivselt osaleda kogukondlikes tegevustes, minna kohvikusse, kuidagi arendada seda ruumi kasutamist oma igapäevases tegevustes. Et lisaks nendele sündmustele orienteeritud kaasatusele oleks ka igapäeva elu nendes väikestes linnades selline mõnus ja hästi toimiv. Nii, keegi meil siin kuuleme taavat, aga täna tutvustame siis ka te Norra projekti taotlusvoorus saanud hoonet ja nelle mõlemil on plaanis sellised mitmekesised ruumilised kasutused, et Valgas kollane maja ju tegelikult asub 2018. aastal valmis saanud keskväljaku ääres ja see tähendab, et see on sellises uues avalikus ruumis järsult oluliselt prominentsemaks saanud hoone ja võib-olla see jääb meile järjest enam rohkem silma, et on olnud kasutuseta. Aga need tegevused, mis seal plaanis on, loovad jällegi uue sellise keskkonna. Ja Kuressaares on holistikakeskuse kõrval plaanis ka mitmed kogukondlikule tegevused nagu kohvik ja Kati räägib natukene lähemalt ka koostöökogust, mis Kuressaares aktiivselt tegutseb. Aga ma annangi kõigepealt sõna Jirsile või tegelikult läbi video vahendusel ja siis Leale, kes räägivad Valgahoonest ja siis Katile. Ja lõpuks meil on võimalus siis natukene arutada ja küsida sellised laiemaid küsimusi ka ja mõelda nende hoonete tulevikust. Võt. Tere tulemast Valka. Me täna tahame teile tutvustada meie kolast maja, millele me saime Norra fundist toetuse. Me nüüd seisame selle maja ees. Ta on osaliselt vana nõukogudeaegse viimistlusega, osaliselt ilusate laste maalingutega. Ja sellest majast me siis teie abiga proovime teha sellist Valga lina uue perli. Miks see hoone on üldse meile nii oluline? Peamiselt on see tõtu, et tema asukoht on suurepärane. Me seisame siin kohe Jaanikiriku kõrval ja vast või kaks aastat tagasi valminud keskvaljaku kõrval. See tõndab see hoone asub tõepoolest sellest Valgas kõige olulisemast kohast. Ja Jaanikirik tegelikult asub kohast, kust üldse Valga asula hakkas kasvama. Aga kui vahetult enem keskvaljaku valmimist, kui oli juba teada, et me pidulikult keskvaljaku avame, et tuleb televisioon ja siis hakatakse seda uut keskvaljaku filmima, siis tekis kohalike inimeste seas selline paanika, kuidas on võimalik, et meil on keskvaljaku kõrval selline hubiplek, mis ei ole üldse silmale ilus. Ja tekis väga suur surve sellest hoonest lahti saada, sest see on selline kõige lihtsam viis, kuidas probleemi kõrvaldada, lihtsalt saada buldozeri ja hooned ära lammutada. Siis me seetetu palkasime Toivo Erilti, kes tegi meile väga põhjalikult hoone ehitus- ja ajaloouringu. Ja nende uuringute raames selgus, et selle nõukogudeaegse suhteliselt igava fasaadi taha peidub hoone kehand, mis on ilmselt Valga kõige vanem säilinud hoone. Ja kui aastal 785 hakati Jaanikiriku ehitama, siis sellest hoones juba 7,5 aastat elas Potsepp Kern, kes ehitas Jaanikirikule ahjud. Ja nüüd me võiksime hoone umber natuke jalutada, et vaadata, mis hoone see siis on. Hoone kuju, mida me hetkel näeme, ei ole see algne hoone kuju. Alguses oli hoone natuke luhem ja see oli tüüpiline vana balti stiilis elamu, ehk pool kelp katus, mantelkorsten keskel,
sümmeetriline fasaad, kus oli portaal keskel ja mõlemalt poolt oli siis ilmselt vaiksed ruudulised aknad. Nüüd me oleme Riia tänaval, see oli 19. sajandil lõpul ja 20. sajandil üks olulisematest Valga tänavatest ja seetõttu see pood, mis oli sellest põhjasaalist, avaska oma aknad sellele tänavale. Need aknad on siin nüüd peiretud selle nõukutajakse viimistluse taha, aga seespoolt me neid näeme. Kõnime edasi. Nüüd me vaatame hoone tagantpool. Siin oli alati hoov, hetkel on siin Valga keskvaljak. Selles kohas, kus me asume pikki Riia tänava oli juurdeehitus, mida me siis osaliselt lagunes umbes 20 aastat tagasi ja osaliselt me selle lamutasime siis 2,5 aastat tagasi või peaaegu 3 aastat tagasi, kui me avasime keskvaljaku. Ja nüüd me siis seisame keskvaljakul ja siin vanasti oli sama pool kelp ja aken, mis andis põningule valgustus, mis on siis kadunud umbes 100 aastat tagasi. Me nüüd astume nimetatud põhjasaali. Siin on oluline vaadata alla, sest siin on ilmselt Jaani kirikust parinevad treppiastmed, sest need oli umbes 100 aastat tagasi asendatud betonastmetega ja ilmselt need vanad graniitastmed satusid siia selle hoone ette. Ja tulge siis edasi. See on siis see põhjasaal, kus oli üks nendest kahest poodidest ja siin on mitu asja, mida võiks mainida. Üks on need aknad, mida me siis Riia tänavale paiknevad aknad, mida me valjaspoolt ei näinud, aga siin nad ilusti avanevad. Teine väga huvitav säilinud element on vahelae laudis. See on ilmselt 19. sajandi lõpupoolel paigaldatud, siin on näha, et on veel kasutatud sepa naelad, ehk sellel ajal veel ei olnud tõstuslikud naelad, aga kui piiluda selle laudise taha, siis seal on veel vanem laudis, mis ilmselt parineb selle hoone algsest ehitusest. Siin on ka näha, kuidas see hoone ilmselt juba 18. sajandi lõpul pikenest. Algusest lõppes hoone seinaga, mis jooksis siin ja siis pikendati seda seina kuni Riia tänavani ja see sein on ka natuke võltu. Ta jalgib seda Riia tänava joont. Ja viimane selline väga põnev element, mis meil siin on, on need uksed, sest tegelikult need ei ole uksed. See on vanade uste negatiiv. Need uksed oli teiselt poolt krohvitud, paksu krohviga, puidus uks kadus või lagunes, aga me näeme selle krohvi peal, kuidas see uks varasemalt nägi valja. A see uks on ainukene koht, mis uhendab seda põhjasaali lounasaalist. A nüüd me võiksime minna vaatama sinna lounasaali. Aga nüüd me läheme siis lounasaali. Tulge edasi. Siin kõige põnevam element on see kividest sein. See on ilmselt osa sellest algses mantelkorstnast, kui mina natuke lähemale. Siis siin on näha selle mantelkorstna fundamenti osaliselt ja siin on natuke aimatavad need mantelkorstaneet suud. Ja loomulikult on kõik tahmane, sest siin tehti süüa ja kõeti maja. Lounasaalis me näeme ka nende uste piirde liistud, mida me nägime negatiivina siis põhjasaalist, aga siin võiks ka natuke rääkida fundamentidest, nagu siin näha, me avasime neid vanu fundamente. Seal selgusid kaks asjat. Pikiseina fundament on seotud siis nende valisseinte fundamentidega. See tähendab, see pikisein siin oli alguses saadik sellises kohas, nagu ta on. Aga nende fundamentide
need vundamentid on suurtes maakivides, mis omavahel ei ole seotud, ja tundub, et vähemalt osa nendest vundamentidest on veel vanemad kui see 18. sajandi lõpp, millest me varem rääkisime. On väga tõenäoline, et selles kohas asus hoone ka põhjasõja eelsel ajal. Kui siin vaadate seda suur aken, siis see ilmselt Paris algusest oli selle vana Balti tuupi elamu sisepaas, pea sisepaasti, ja siit mindi otse kööki. Lounasaalis võiks veel rääkida natuke viimistlusest. Nüüd te näete siin krohv ja roomatit, aga nende all on näha see ilmselt algne viimistlus või siin kõrval ka, mis oli puhas palk, mis oli siis lubjatud või lubivarviga. Aga lähme nüüd põõningule. Ettevaatlus, siin on kitsas. Nüüd me oleme põõningul. Siin on väga paks kultuurikiht. Aga me siin ka näeme katusekonstruktsiooni. Katusekonstruktsioon on väga tõenäoliselt algne. Miks me seda saame väita, on kaks põhjust. Uhes otsas on säilinud see vana poolkelbi konstruktsioon. Ja teisel pool on ilusti näha, kuidas hoone pikendati 18. sajandi lõpul Riia tänavani. See tähendab, katusekonstruktsioon kindlasti oli juba eelnevalt siin olnud. Katusekonstruktsioon on uldiselt uprisea seisus. Siin on mõned kohad, mis on vajunud, aga seda saab ilusti säilitada. Siin põõningul me võiksime veel rääkida sellest, et siin kuskil ilmselt asus see mantelkorsten, millest me mitu korda all rääkisime. Seal on veel sarikatel on veel näha, kus tapselt taioksis. Ja nii vasakul kui paremal on sellised vaiksed ruumid, mis ilmselt oli siin praktiliselt algusest saadik, mida kasutati elamiseks ja mis oli ka kõetavad. Siin te näete uue pitsakioski, mis tekis Valga keskväljakule aasta tagasi. Me oleme selle üle väga rõõmsad, sest keskväljak on ilus inimestele, ta väga meeldib, aga kohalikud kurdavad, et keskväljakul ei ole teenuseid ja pitsakiosk on esimene teenus, mis siia tekis, ja meil on tõepoolest selline kokkulepe, et nii kaua kui hoone ei ole veel kasutuskõlblik, siis siin hoone kõrval on kiosk, mis harjutab inimesi seda selles kohas käia, aga kui me teeme hoone korda, siis üks esimestest rentnikest on kindlasti pitsakiosk. Aitäh, aga Lea, nüüd ma annangi sõna sulle, et rääkida natukene võib-olla lähemalt tulevikuplaanidest. Aitäh, ma korraks peatun, kui Irsi rääkis siin selle maja olevikust ja kutsus teid virtuaaltuulina näitas, milline see maja praegu välja näeb, siis ma korraks veel peatun jah minevikul ja räägin natukene tulevikust ka. Et kohe proovin leida siit oma esitluse ja teiega jagada. Nii, ma loodan, et tuli. Näete, tore. Tutvustan siis teile kollast maja või klasmanni maja või nii nagu me projektis teda kutsusime Valga linnas kesk 19 asuv ajalooline puithoone, et eal lapsel ikka mitu nime, et rahvasuus ja põhiliselt siis kollase majana tuntud. See hoone aadressiga kesk 19 asub siis Valga linna ajaloolises südames. Kesklinna muinsuskaitse alal ja uue vastvalminud keskväljaku vahetus läheduses. Ja ta on ka ühe linnatuumiku ühe kesksema ja kasutatava tänava, Riia tänava ääres, et siin siis üleval on näha väikse pildi peal Jaani kirik.
siis see kollane maja, millest me räägime ja siis kollasega märgitud siin ka see Riia tänav. Ja hoone asukoha näol on tegemist Valga linna vanima keskaegse kvartaliga ja asub see kolme magistraaltee Riia, Tartu ja Pihkva teede ristumiskohas. Kinnistust idapoole jääb Jaani kirik ja kagupoole Valga raekoda ning lõuna ja lääne poole siis meie uus keskväljak. Hoone fassaadi moodustab idasein ja see asub vastu Jaani kirikut ja varasemat turuplatsi. Ajaloolistel linnakaartidel on selgelt näha, et hoone on siin olnud juba 1789. aasta kaartil, aga osa hoone vundamendist, nagu siin ka mainis, pärineb ilmselt 17. sajandist ja seda väidab siis Aleksander Saksa kodulooline uuring. Põhjasõja suur osa Valga hoonetest muidugi hävines ja nii on ka selle hoone pealisehitis siis, ehk siis see praegune hoone pärit kuskilt 18. sajandi keskpaigast. Praegune hoone on ehitatud elamuna ja võimalik, et siis mõnikümmend aastat pärast uue puitkiriku valmimist Valgas aastal 1729. Üks kindel daatum on 1778, kui Jaani kiriku potsastmeister ostis hoone endale elumajaks. Ja see tähendab, et maja oli siis juba kindlasti olemas, aga arvatav ehituse aeg jääb kuskile sinna 1750-1770. Elamust hävimajaks muudeti hoone 1850. aasta paiku, siis lammutati hoone keskel olev mantelkorsten ja hoonesse rajati kaks kauplust. 20. sajandi alguses lisati veel kahekorruseline juurdeehitus Jaani kiriku peasisse käigu vastu ja sellega siis kaotati üks hoone kelpadest, mida me ka videos nägime. Järgnesid veel mitmed ümberehitused nõukogude ajal ja Eesti taasiseseisvumise algusaastatel ja paraku selle kõige jooksul siis kaeti hoone nii seest kui väljast mitmesobilike viimistuskihtidega. Ja oma olemuselt on see hoone siis olnud aastakümneid põhiplaani selgujuline vastavalt Riia ja Jaani tänavate nurgale. Koos keskväljakuga see avariiline osaliselt juba hävinud tiibosa ja tänaval ka lammutati. Ja keskväljaku rajamine on ka siis üks peamisi põhjusi, miks see hoone tõusis kohalike elanike huvi keskpunkti. Inimesed pidasid seda uue keskväljaku ääres parajaks jõuduseks, ohtlikuks ja isegi nagu selliseks suureks häbiplekiks kogu linnale. Ja eks see selline värske keskväljak loomulikult tõi selle maja õnneku oleku veel eriti niimoodi peopesa peale ka. Et kuigi neid korrastamata hooneid on meil keskväljakul ümbruses veel praegugi mitmeid, siis millegi pärast eriliseks vihaobjektiks sai just see kollane maja. Kusjuures sellest samast keskväljaku ehitamise ajast ongi minu arust pärit see nimi kollane maja, sest et maja oli nii kaua tühjana seisnud, et ega tal nagu õiget sellist nime enam ei olnud ja endisaegse funktsiooni järgi teda keegi ei kutsunud ja nii ta oma värvi järgi siis saigi sellise hüütme kollane maja, et mis on isene siis hästi, hästi vahva. Ja kui nüüd edasi rääkida sellest Valga ajaloolisest linnasüdamest, siis võib-olla on õige koht siin mainida, et tegelikult on kogu see ala olnud võrdlemisi kehva mainega linnaelanike seas, sest see ala oli varem päris kohutavas seisus, et seda kohta kõik välditi, seal peamiselt prügistati ja aegajalt lahvatasid seal leegid, sest keegi tegi lõket ja nii edasi, et neid probleeme oli seal väga mitmeid ja paraku on nii, et inimeste mõtetes need negatiivsed emotsioonid on väga visad olnud taanduma. Ja nii oli ka algselt selle keskväljakuga, et inimesed leidsid sinna tee nagu väga tasapisi. Nüüd lõpuks me seda muutust näeme. Kesklinnas veedetakse järjest rohkem aega ja kindlasti on suure tõuke andnud ka see, et keskväljakuga külgnev Valga-Valga uus linnasüda sai meil äsja valmis. Ja kõik need muutused loomulikult vajavad nagu täiendust mingisuguste teenuste näol, mida inimesed saaksid seal keskväljakul tarbida.
aga paraku erahuvi Valgas investeerimise vastu on võrdlemisi väike. Oma piirid seab see, et kinnisvara hind on väga madal ja pangad laenu lihtsalt ei anna. Ja paraku need raemas hooned mõjuvad mõrdlemisi masendavalt ja kogu see suhtumine vähendab ka inimeste sellist kohaloleku tunnet või suhet oma kodulinnaga ja pigem tuntakse selle pärast nagu piinlikust. Aga ilus atraktiivne keskkond, see vastu loomulikult inimeste valmidust oma tulevik linnaga siduda tõstab ja selle arengusega panustada. Ja kui erainvesteerimine ei ole nii aktiivne, kui me soodaksime või sooviksime, siis loomulikult tuleb avalikul võimul oma eeskuju näidata ja olla taas eesvedajaks. Ja nii siis ka tegelikult selle kollase majaga juhtus. Et siin on siis ka mõned pildid sellest, milline see keskväljaku ala varem välja nägi, nagu näete, et midagi kaunist siin ei ole, et muutumine on olnud tõeliselt totaalne. Aga asusime siis selle kollase maja osas lahendusi otsima. Nagu Irsi mainis, surve lammutada oli väga suur, aga kuna meil ei olnud tegelikult seda hoonet kunagi põhjalikult uuritud, siis tegelikult me ei teadnud tema kohta eriti palju ja peale vaadates tal erilist väärtust ei tundunud olevat ka. Et hoone asus siiski muinsuskaitse alal, siis Valga vallavalitsus tegi muinsuskaitseametile taotluse hoone lammutamiseks ja samas mahus siis uue hoone ehitamiseks. Muinsuskaitseameti seisukoht oli selge, et hoonet lammutada ei tohi, tuleb uurida, koostada ekspertiis ja innata siis võimalusi, millised on võimalused hoone restaureerimiseks. Ja uurimistööde kava sai valmis mais 2020. Uuringud viis läbi Toivo Erelt koos Piret Puhalaineniga ja tulemus oligi siis selline, et Valga linnas, nagu Irsi ühes oma artiklis väga ilusti kirjutas, oli koleda välispinna all peidus tõeline aare. Et selgus, et tegemist on Valga linna vanima säilinud puitoonega. Ja ehitustehniline ekspertiis tuvastas ka, et hoone konstruktsioonid on võrdlemisi hästi säilinud. Vundament ilmselt algne ja ka suhteliselt heas seisus, nii et osaliselt siis rõhkpalk seinades oli küll akende alt seina osasid nagu aknaklaasidelt valgunud veesüül hävinenud. Ja loomulikult siis oli neid katkisi kohti parandatud nende materjalide ja võimaluste piires, mis tollel ajal olemas olid ja need loomulikult kuidagi seda vana hoonet ei väärtusta. Ja kui siis oli selge, millise pärliga meil tegelikult tegemist on, tuli kiiresti tegutseda ja kuna parasjagu oli siis Euroopa majanduspiirkonna Norra programmi meede avanenud, siis kiirelt koostasime taotluse, esitasime selle novembris ja saime siis väga rõõmustava positiivse otsuse, et meie hoone raha saab. On Irsi poolt siis koostatud ka selline hoone eelprojekt ja siin te siis näete, milline see maja peaks hakkama pärast restaureerimist välja nägema. Et enne kui me tööle veel asume, siis tellime interjööris viimistlusuuringud, tuleb koostada põhiprojekt loomulikult, siis läheb hankesse hoone ehitus ja viiakse läbi veel arheoloogilised uuringud ja loodame, et siis järgmisel aastal ehitustööd on suvel juba täies hoos. Ja korraks näitan teile seda hoone plaani ka, et siit on vahvasti näha, kuidas see hoone üks sein siis jälgib seda Riia tänava suunda pool vildakult, et selline päris põnev olukord. Aga siit on näha siis ka need videos tutvustatud põhja- ja lõunasaal esimesel korrusel, et praegu on siis selline plaan, et me pakume selle restaureeritud hoone ruume välja rentnikele. Need renditingimused me töötame vallavalitsuses veel välja, aga kindel on see, et see ei ole lihtsalt äripind,
vaid see rentnik peaks pakkuma kogukonnale ka mingisugust lisaväärtust, et see sama videos mainitud Puusepa pitsa on üks võimalik ja potentsiaalne rentnik, kellel on väga head ideed, milliseid tegevusi selles majas võiks veel lisaks teha, lisaks sellele, et on seal siis mõni kohvik või toiduainete äri või midagi muud sobivat. Kindlasti me tahame võimestada ka kogukonda, et kui meil maapiirkondades on sellised tugevad kogukonnad olemas, siis paraku Valga linnas ei ole sellist omavalitsusele head partnerit nagu kolmandast sektorist võtta, et see oleks ka üks suur eesmärk, et selline kogukondlik selts meil tekiks, kes siis aitaks linnaelu edendada, märkaks kitsaskohti ja oleks nagu igati pidi siis omavalitsusele tugevaks toeks. Ja teisel korrusel siis ongi selle jaoks vastavad ruumid meil mõeldud, et kuidas täpselt me need ruumid välja rendime, see sõltub nüüd sellest, millised pakkumised meile tulevad. Võib-olla tuleb üks ettevõte, kes täidab kogu maja tegevustega, erinevate tegevustega ja teenustega. Võib-olla tuleb põhjasaali üks pakkuja, lõunasaali teine pakkuja, teise korruse jätame omale kogukonnaruumideks. Võib-olla anname ka need rendile tingimusel, et me saame neid kogukonnaüritusteks kasutada, neid võimalusi on hästi mitmeid, aga üks on kindel, et teenused sinna keskväljakule on väga-väga oodatud ja kindlasti suvisel ajal erilist rõõma hakkab pakkuma väliterras, et nagu videost nägite, siis maja taga on kohe suur ilus laste mänguväljak, et vanematel oleks väga mõnus seal terassi peal istuda ja kohvi juua ja oma võsukesi jälgida. Ja loomulikult kõik need tegevused siis toetavad ka meie linna sellist pikaajalisemat strateegilist vaadet, et Valga on kahanev linn, mis tähendab seda, et see elu tuleb tagasi tuua siia ajaloolisesse linnakeskusesse ja nii, et peale selle ehitustegevuse ongi just hästi oluline see inimeste mõttemaailma muutmine ja kogukonnaga suhtlemine ja selle juures me väga loodame, et meid aitab meie rahvusvaheline partner Norrast, see on Fredrikstadi linn. Ja kuigi linn on kaugel meist ja esmapilgul tundub, et me oleme võrdlemisi erinevad, siis tegelikult on meil üsna sarnased väljakutsed mõlemal, et Fredrikstadi vanalinn on küll täielikult restaureeritud ja seda isegi kutsutakse kuidagi tõlkes vist on nii, et Põhjamaade kõige paremini säilinud pärl. Aga probleemid on meil suhteliselt sarnased, et ka nemad võitlevad alakasutatud ja tühjade hoonetega. Ja nendele hoonetele uue sisu leidmisega, et muidugi tuntud turismisihtkohana on neil veel mängus ka hooajalisus, mis meil Valgas võib-olla nii tugevad mõju ei avalda, aga põhimõtteliselt on meie eesmärk nagu suhteliselt üks. Ja kuna nad on just alustanud oma vanalinna elavdamiseks strateegia koostamist, siis me väga loodame, et me saame ka olla osa sellest protsessist ja saame neilt väga-väga palju õppida ja väga loodan, et ka neil on meilt midagi õppida. Ja siia lõpetuseks ma tahaksin veel öelda seda, et tegelikult siia projekti raames selle partneri leidmine ei olnudki sugugi lihtne. Et me pidasime läbirääkimisi kolme erineva asutusega, kes meile ennast pakkusid, aga see koostöö jäi raha taha, et suhteliselt otse öeldi välja, et kas te olete ikka arvestanud sellega, et meiega koostöötamine on kallis. Ja me ei olnud sellega arvestanud, pean tunnistama ja seetõttu ongi nagu eriti suur õnn, et Fredrikstad oli nõus meile tulema appi täiesti tasuta. Nad toetavad meid, nad on valmis meiega oma materjale jagama, meiega koos õppima edasi sammuma, meile külla tulema, meid külla kutsuma, nii et rõõm on väga suur. Aga aitäh, minu poolt ongi kõik. Aitäh! Ma annagi kohe sõna Katile ja siis pärast tõmbame paralleele ja arutame. Ma jagan ise sinu slaide. Nii, on neid näha? Tere kõigile, kes on siia kogunenud ja tervitused Kuressaarest, Tolli tänavalt ja on rõõm osaleda selles projektis ka positiivse
toetuse vastuse saajana ja viia siis täide oma unistusi. Et majast rääkides ma ei ole arhitekt ega ajaloolane, aga ma räägin, mida ma tean. Ja väga suur rõõm on tõesti osaleda selles ja viia täide nagu asja, mis on juba väga pikki aastaid olnud südames teha ja nüüd on avanenud siis võimalus nendeks. Et vaatame kõigepealt väikese tuuri pilte majast. Et meie asume siis mitte päris kesklinnas, aga nagu siis see on Kuressaare vana pea tänav, Tolli tänav. Ja tänaseks päevaks siis lihtsalt lossipargi äärne ala, mis on siis võibolla mitte nii palju jala käidav kui autoga sõidetav. Lossipark ise on väga palju jala käidav ja seal liigub väga-väga palju inimesi, et meie asukoht on ikkagi nagu väga hea. Kesklinn on 600 meetrit, rand on, ma ei tea, 300 meetrit. Ja hetkel siis selle restaureeritava majaga külgnevad majad. Seal tegeleme turismiga, näiteks rendime inimestele suve korterit ja külaliste maja on olemas. Nii, siis Tolli neli iseenesest on olnud vana aadli elamu ja ta on üks vanimaid ja arvatavasti üks Kuressaare üldse vanimast 10 hoonest ja nüüd tulebki dendro puurimine, siis vaadatakse nende vanade puit materjalide järgi, et kui vana see maja siis tegelikult on ja olemasoleva kujuga on ta linnakaartidel juba 1747 vist oli see aasta. Aga ehitusaasta on arvatavasti 1650 kuni 1700 ja ta on üles siis ehitatud kolmes osas. Nii. Ja siin on, näete siis, meil on kaks mantelkorstent on majas sees, see on nüüd üks nendest suurem. Rootsi aegses selles põhihoones, mis on nagu kõige esimes on ehitatud tänavaga paralleelselt, oli tänavaga paralleelselt, see on olnud siis selline köögi osa ja sealt, kus nagu tagumine uks, kust valgus paistab, see juba läheb üle siis nagu selleks uueks juurde ehitatud osaks. Ja siin on teine korrus, kus pildi pealt ei näe, aga tegelikult nende talade, ütleme, nad on nagu nii kaardus, nad on kuskil, ma pakun mingi 20 sentimeetrit läbi vajunud, et ta on nagu väga, väga hullus olukorras. Ja nad on väga halvas, see materjal on nagu täiesti läbi koitanud ja kopitanud ja mida iganes. Noh, mitte kopitanud, üsa kuiv on kogu see konstruktsioon, aga lihtsalt on nii vana, et katus ongi vajab nagu koheselt reageerimist, kuna maja ise on kivist ja see ei ole probleemi, aga katus on väga halvasti. Ja see viimane kolmas pilt, seal on näha vana kaubalaadimise ukse koht, mille me siis taastame ka, siia tulevad klaasist uksed ja tuleb trepp väljast üles, et see ülemine korrus saab väga ilus olema. Nii, see on siis alumisel korrusel need vanad laed ja siis see kõige suurem esimene pilt siit on ka näha, kui, noh, ma ei tea, kui palju ta siit nagu aru saata, aga ta on nagu niimoodi täiesti kaardu vajunud, läbi vajunud väga, väga halvas olukorras ja üleval siis on ülevalt poolt see sama lagi nagu üles pildistatud kogu oma selle asjaga. Ja siin on siis see teine väikene mantelkorstnaga ruum, mis hiljem juurde ehitati, et majas on palju sellised võlve ja kaari ja pluss veel keldris. Ja väga põnev arhitektuurne lahendus saab olema tõenäoliselt. Aga mis me plaanime teha, on see, et meil on siin krundil siis, meil on tegelikult kolm sellist suuremat maja ja see Tolli neli on seisnud 20 aastat või rohkem isegi kasutuseta just täpselt nende puuduste tõttu, et korda tegemine on liiga kallis olnud endale üle jõu käiv. Ja hetkel Tolli kaks aadressil toimib meil siis suve kohvik, mille me homme jälle avame uueks hooajaks, millel puuduvad siseruumid. Ja plaan ongi siis kolida Tolli nelja
kui see valmis saab kunagi sisse, et me saaksime kohvik hoida lahti ka aastaringselt. Ja siin samas siis on meil majutus, kohvik ja siin me teeme ka retriite, mis on sellised elustiili retriidid ja siin näete kohe on kohviku pilte veel, tõeline suvemelu. Siin on siis näha, esimene on kokkamiskoolituse pilt, see on küll tehtud Tallinnas Toiduakadeemias, aga edaspidi on plaanis siis samasuguseid evente korraldada siis selles samas Tolli neljas. Üleval on ühe retriidi pilt 2013 aastast ja all on koostööklubi üritus. Ja koostööklubi ongi siis, kui me räägime siin kogukonnast ja kogukonna tegemistest, siis meil on aastast 2016 loodud selline kogukonda ühendav klubi, mis tegelikult meil ei ole ühtegi juriidilist nagu väljundit, me lihtsalt käime koos. Meid on tänaseks päevaks Facebooki gruppis on meid kuskil 600 inimest, aga ma ütleks niimoodi, et aktiivseid on umbes 100, ma pakun. Ja kes nagu väljaspool seda Facebooki aktiivsed on. Ja me korraldame igasuguseid huvitavaid asju Kuressaares, näiteks nüüd just lõppes tänavafestival, mida siis seekord ei saanud COVID-i tõttu nagu teha täies mahus, aga toimus tänava kruiis. Siis erinevad festivalid, mis on sealt välja kasvanud koostööklubi tegemistest on Ginni festival, siis NOM festival kunagi sai alguse, kunagi edukontori rahva hulk saadi kokku selle koostööklubi abiga, et koostööklubi on elavdanud nagu väga palju meie kogukonna tegemisi ja kooskäimisi ja alguse sai ta just sellest, et kokku tuua inimesi, kes on kas saarele tagasi kolinud või soovivad tagasi kolida või on üldse kuskilt välismaalt või mandrilt tulnud siia, kellel puudub nagu sotsiaalne võrgustik ja samas nad tahaksid suhelda, nad ei tea, ma ei tea, kuidas leida hambarsti või kust leida sõpru. Ja siis neid samu inimesi nagu ühendada ja see on väga edukalt õnnestunud, nii et tänaseks päevaks on paljud saanud endale uusi tutvusi, äripartnereid, ideid, väljundeid, mida iganes, kliente. Et koostööklubi on olnud küll väga, väga selline edukas ettevõtmine. Ja nüüd selles uues majas on siis plaan nagu kõiki neid erinevaid kvaliteete ühendada, erinevaid tegevusi, et tegevusi on väga palju erinevatest valdkondadest. Et eks me näeme, kuidas see graafik täpselt jooksma hakkab. Aga jah, kohviku abiga, mis siis tuleb esimesele korrusele, siis tuleb sinna üks suur saal, kus siis me saame teha erinevaid praktikaid, pluss mingisuguseid koosviibimisi ja üles tulevad teraapiatoad. Ja veel selline natuke väiksema seltskonnaga koosistumise koht. Ja pakume sellist holistilist lähenemist inimestele. Ma olen ise õppinud holistiliseks tervisetreeneriks ja mõte on see, et inimese nagu tervis sõltub mitte ainult sellest, mis me sööme ja kui palju me liigume, vaid sinna kuulub ka kõik see sotsiaalne pool, suhtlemine, nagu on see kogukonnatöö. Kõik need erinevad nagu nüansid ja püüamegi pakkuda nagu võimalikult laia spektrit nendest teemadest siis meie uues majas. Jah. Lisaks veel sellele, teil on ju plaanis see töötuba, eks? Ja just. Meil on plaanis juba järgmisel reedel teha töötuba. Kuna tulevad Tartus, tulevad hea maja tüdrukud, tulevad siia tegema uuringut, siis vaatama, et kas me leiame ka mingid põnevaid seinamaalinguid või midagi. Ja seoses nendega nad on valmis tegema inimestel sellist restaureerimise ja üldse vanade majade hinge elu tundma õppimise nagu tutvustavad vestlusringi. Ja natuke ka võibolla on praktiliselt mingid asju näidata. Ja siis saaks ka inimesed tulla vaatama, et mis olukorras see maja täpselt on, sest see on tegelikult hästi põnev. Niimoodi, et järgmisel reedel kell 5, ma ei ole seda veel kuskil nagu välja kuulutanud, aga ma plaanin kohaliku lehte panna, et ma arvan, et inimesed reageerivad praegu suht kiiresti, mitte nii pikka aja peal, et järgmisel nädalal ilmselt ilmub see info siis. Aga aitäh! Mulle jääb kohe kõrva see, et kuigi ma leian selliseid ühiseid jooni
nende kahe väga ajaloolise ja sellise mitmekihilise hoone vahel ja sellise nii-öelda kogukonna kaasamise vahel, siis see mudel on hästi erinev, et kui Valgas on ikkagi vallavalitsus võtnud selle juhi rolli, siis Kati, mis sinu seos üldse Kuressaarega on või selle hoonega? Kuressaare on minu kodu. Ja see hoone on tegelikult, ma ütlen, et ongi ühe sellise suurema visiooni üks osa ja ma olen nagu aastaid töötanud selle suurema visiooni nimel ja täna siis tänu sellele võimalusele, mis on, ma olen ülimalt tänulik selle eest, avaneb mul võimalus minna selle visiooniga edasi. Et see ütleme, inimestega tegelemine, teraapiad, holistiline inimkäsitlus, et kõik oleksid õnnelikud, rõõmsad, tunneksid ennast õnnelikuna Kuressaares ja kus iganes maailmas, et võib ka Valgas tulla meile ja saada erinevaid teenuseid. Et see ongi nagu minu nagu selline kutse. Et selle koostee klubi aktiivsus või need osalejate numbrid tunduvad tõeliselt muljalt avaldavad, et näib, et on neid inimesi, kes lähevad väikelinnadesse tagasi. Loomulikult Kuressaarel on selline ka selline hooajaline tulejate hulkeks, kellel on suvekodud, kellel on maakodud seal Saaremal kuskil lähikandis ja edasi. Aga meil on, ma ütleks niimoodi, et meil on nagu muljet avaldav inimkvaliteet siin. Et siin kadakate vahel on ikka selliseid pärle, ja tõesti inimesi kogu maailmast, ütleme niimoodi, ja nad ei ole siin ainult suvel, nad on siin aastaringselt. Et ma leian, et meil on nagu väga-väga suurepärane elukvaliteet siin ja elu läheb maale nagu tagasi. Inimesed õppivad rohkem hindama seda vabadust ja vaikust ja kõike, mis meil siin on. Plus meil on siin maailmatasemel restoranid, spaad, lihtsalt ongi tore elada. Ja nüüd nagu pakkuda seda sama sellist nagu kvaliteetset suhtlust, sellist toredate, intelligentsete, palju reisinud maailma näinud inimeste omavahelist suhtlust, mis tegelikult ongi see eesmärk, selle koostööklubi eesmärk. Kvaliteet inimesed, ütleme niimoodi. Aga kui nüüd mõelda Valga peale, siis vaatades Irsi sinu videot, siis minu mõelest hästi huvitav oli kuidagi alguses kuulda seal taustal laste kilkeid, näha ratastega inimesi mööda kihutamas ja edasi, et see on see mängu väljak seal keskväljakul, mis ilmselt on selle kasutuse muutuse loonud. Et kui ma talvel käisin ise ka Valgas, siis oli seal ka liuväli ja kuidagi selline esmamulje Valga linna südamest oli selline üllatavalt elav, sest loomulikult pitsakohvik oli lahti ja muusika mängis ja inimesed uisutasid. Aga tegelikult minu mõelest see Valga keskväljaku projekt tundub nagu väga hulljulge, et väljak on rajatud kohta, kus ajalooliselt väljakut ei ole olnud ja väljaku ümber on päris palju tühja hooneid ja see hoone, mida täna tutustasime, võib-olla kõige silma torkavam nendest. Ja kuidas te ise sõnastaksite, hea Irsi, et mis see muutus on, mis on toimunud selle väljaku avamisest saadik, võib-olla ka kogukonna tasandil? Ja, see on väga hea küsimus. Me tõepoolest usume, et kui omavalitsus investeerib selle elukeskkonna parandamisele, siis see lõpuks mõjub ka sellesse, kuidas inimesed suhtuvad oma kodulinna. Sellest Lea väga hästi rääkis. Aga ja minu hinnangul see ka toimib. Probleem on, et sellised emotsionaalsed või mentaalsed muutused on võtavad palju rohkem aega kui ehitustegevus, kui keskvaljaku arendamine ideest kuni teostamiseni võttis 5 aastat, siis Valga inimeste uhkus tunne taas tekitamine võtab kõvasti rohkem. Ja, aga seda väga pika teeme, me tõepoolest alustasime ja minu hinnangul ta juba nüüd mõjub ja mõjub peamiselt seetõttu, et nüüd on
inimesed valjas pood Valgat, kes Valga inimestele rääkivad sellest, kui elu see Valga kesklinn tegelikult on. Sest loomulikult kohalike jaoks me alati teeme liiga vahe, liiga aeglaselt ja mitte täpselt nii nagu igaüks ootab, aga kui lõpuks sul tuleb näiteks sugulane Tallinnast ja te koos jalutate kesklinnas ja see sugulane sulle rääkib, et kui elu see Valga on, siis sina kohaliku inimesena hakkad vaikselt sellese ka uskuma. Ja ma korraks Irsit veel siin täiendan selles osas, et nagu Katigi ütles, et need pärlid on neil olemas, meil on ka tegelikult. Ja ma näen seda ise, et olles siin mitme sellise natukene teissuguse või huvitavama ettevõtmise juurde sattunud, et koos Irsiga me siin üritame ka ühte linna peatänavat ümber korraldada. Ma olen eest võtnud Valgas ühe esimese keskkonnafestivali korraldamise ja kõik need tegevused on minu juurde toonud inimesed, kes on tegelikult väga, väga targad, väga laia silmaringiga ja väga nendest teemadest huvitatud ja ma näen, et see kogukonna tekkimise võimekus on meil ka täitsa olemas. Lihtsalt on kuidagi olnud varjusurmas ja see negatiivsus ja inimeste suhtumine kogu vallavalitsuse töösse on natukene nagu võtnud võimust selle üle. Aga ma väga loodan, et Kati siin ees rääkis, kuidas neil see koos, kuidas sa ütlesid, koos loomeklubi või koostööklubi, et kui midagi sellist meil ka tasakesi hakkaks koos selle projektiga arenema, siis ma oleks küll üliõnnelik. No, ma võib-olla seda veel kommenteeriks niimoodi, et kui tõepoolest vaadata Kuressaare poole või isegi Võru poole, siis Valga. Kui meil Valgas läheb kõik hästi, siis me mõnikümend aasta pärast jõuame sellise olukorrani, kus tegelikult see Kuressaares ju enam linna areng ju ei sõltu nii palju linnavalitsuse tegemist või valavalitsuse tegemist, sest on sellised inimest nagu Katid, kes teevad need vajalikud tõed ise ära. Valgas me oleme sellest veel väga kaugel, aga see seis ei ole kindlasti lootusetu. Ja linnakeskond ja ajaline linnakeskond ja parand on, kui väga, väga palju meil, nagu väga sugavõtti mõelda, siis see on selline kõige lihtsam tõrist, mis meil üldse on selleks, et inimeste aktiivsus kuidagi taas tekitada või esile tuua, sest meie kohalikult tasandil ju ei saa mõjutada see, miks inimesed kolivad Valgast minema. Me ei saa muuta Eesti maksusüsteemi, me ei saa tekitada mingi kiire rongi uhendust Valga ja Tartu vahel. Need on kõik nagu meie koha peal kate saamatu vahendid, aga see, et me muudame ise enda keskkonna palju atraktiivsemaks on just see, mis võib-olla määrab selle Valga tuleviku. Et mulle kuidagi tundub just hästi huvitav need uute kasutuste mudelid, et Kuressaare tolli neli hoone puhul ongi, et Kati ja teie koostöö kogu entusiasmist ilmselt see sisu koguneb selle juba loodud sotsiaalse kapitali peale, eks. Aga kui Valgas on juht vallavalitsus, et ja te rääksite just nendest kogukondlikest fookustest, nendest tegevustest, et kuidas tegelikult omavalitsus midagi sellist soodustada saab ja mis roll selle kõrval ongi sellel kohalikul, et kui teil on seal kõrval see pitsakohvik, mida Kätlin Kaganovits hästi entusiastlikult juhib, et tundub, et need tegelikult üksikud säravad ja julged kohalikud ja omavalitsuse roll mõlemad on hästi olulised, aga kuidas te ette näete seda, et sinna hoonesse tekiks need kogukondlikud kasutused just? Ma usun täpselt, nagu ma enne ütlesingi, et kui sa pakud inimesele võimalust teda põletaval teemal kaasa rääkida, kui sa saad aru, et me tegelikult mõtleme
ühtemoodi, et kui kaob ära see vastandus vallaametniku ja tavakodaniku vahel, mis on paraku aegajalt väga selline no, tugev ja takistab sellist suhtlust, et mingi negativism on selline valdav, et no, umbes nemad seal vallas, nad on kõik rumalad ja nad nagu nii ei tea, kuidas need asjad peab käima. Et see vahetu suhtlus kindlasti aitab kaasa see, kui projektide raames need ette nähtud teavitustegevused on läbi mõeldud ja korraldatud teistmoodi, et me ei istu maha ja ei vaata koos slaide ja ei lähe siis rõõmsalt laiali teadmise. Ka, et me oleme nüüd ära näid, milline see maja enne oli ja milline ta pärast tuleb, vaid et ka need üritused juba nii selle projekti esimene, see tutvustusüritus kui lõpuüritused, need on juba koos tehtud nende huvilistega. Et, ja see selline arusaamise süstimine inimestes, et nende arvamus on meile tähtis ja et selle pinnalt võib väga palju kasulikku välja kasvada. Et noh, loomulikult seda ei tee ainult ühe projektiga, aga meil on neid õnneks siin käimas kõrvuti mitmeid ja me proovime seda lähenemist nüüd rakendada nagu igal pool. Et kuidagi jah, see vastasseis linnakodaniku ja ametniku vahel kaoks ära ja tekiks see aru saame, et me saame kõikega koos väga edukalt teha. Ja siis tasapisi juba võiks võib-olla vallavalitsus astuda sammu tagasi ja loota, et hakkab toimuma midagi sellist, nagu toimub Viljandis, Pärnus, Kuressaares või Tartus, et kogukond nii-öelda võtab üle. Ma tooks veel, nagu rõudaks veel ka need puhtalt pragmaatilised või majanduslikud põhjused, miks erasektor ise isegi toetusega ei ole hetkel võimeline need hooned korda tegema, sest see keskvale kumbrus tegelikult ka ei saa alamajanduslikult juba sajandi tagasi, kui sealt koliti Turuplatsi raudteejaama lahedale ja Valga poolitati keskelt Läti ja Eesti vahel ja need hooned, väga palju nendest hoonetest on seal tühjana seisnud juba mitukümmend aastat ja on selge, et Valga majanduslikus tingimustes, kus pankad ei anna Valga kinnisvara arendamiseks laen uldse ja inimestel loomulikult nii palju raha ei ole, siis odata, et erasektori ise teeb need hooneid korda, siis pakub nendest mingit teenused ei saa. See tähendab, me vähemalt ajutiselt peame seda auku või majandusliku või rahalist vahet taitma avaliku rahastuse näol. Ja, aga see ei tähenda, et Valgast ei oleks need teenused, mida me ootame keskvaljakule. Nad on mujal nende zoonetest, kus oli järjepidev kasutus ja kus nende hoonete seisukord ei halvenes nii palju, et need hooned saab jatkuvalt rentida. See on see meie lootus, et kui me teeme seda hoone kasutatavaks, siis rentnikud ka tulevad. Ja mulle tundub, et üks väga oluline selline teadvustamine on ka see, et midagi saab ära teha ka üsna väikeste vahenditega. Et kindlasti Kuressaares on see kogemus just selle hooajalise suvekohvikuga, eks? Kuidas teid on mõjutanud see siseruumide puudus? Kui on vihmane ilm, siis väga tugevalt. aga nagu rääkides vahendite puudusest ja üldse peegeldades seda olukorda, siis kindlasti on Valgas ka olemas ju ettevõtjad, kes on ikkagi huvitatud sellest, et midagi toimuks. Ja noh, meie nagu ütleme, enamus sellest koostööklubist on ettevõtjad, kes on valmis panustama oma vabatahtliku tööd ja aega selleks, et muuta Kuressaare atraktiivsemaks kohaks. Ja selliste ühiste eesmärkide nimel on enamus sündmusi aset leidnud, plus kõik see lõbu ja nali ja rõõm ja sotsiaalne suhtus, mis nagu nende asjade organiseerimisega kaasneb. Ja me teeme seda ju madalhoo ajal, siis kui kõigil on natuke rohkem aega versus suvi, kui kõik töötavad, tõmbavad natuke omasse kookonisse, teevad tööd ja siis saame sügise jälle kokku. Et selles suhtes ma usun ka
Valgas on kindlasti sellised inimesed olemas ja kui nüüd omavalitsus veel paneb ka natukene õla alla seal, toetab sellega, millega saab, siis why not see keskkonnafestival ja veel, ma ei tea, mis iganes asjad teha on ja... Ja nii täpselt ongi, et mulle tundub ka, et need inimesed siin meie linnas ka varem nagu, nad kuidagi ei osanud omale sarnase mõtlemisega inimesi võib-olla üles leida, et polnud sellist kohta või polnud sellist eestvõtjat, et kui see sõna nagu tasakesi levib keskkonnateemadel, tuli see väga kiiresti. Et ma ei oleks uskunud, ma arvasin, et ma teen midagi sellist, mis meie inimest noh, kõnetab vähe ja lihtsalt, et seda tuleb teha, nendel teemadel tuleb rääkida. Aga ma leidsin üllatavalt palju nagu kaasamõtlejaid ja abipakkujaid, nii et ma usun, et ka muude teemadega on see võimalik. Ja et nii Valgal kui Kuressaarel on kindlasti oma selline väga isikupärane või selline eripärane lugu, piirilinna kontekst ja võib-olla ka tegelikult selle kahaneva linna lugu tegelikult järjest tõstab inimeste huvi Valga vastu ja noh, Kuressaare oma eripärase saare linnana on jälle hoopis kuidagi mingis mõttes teine kontekst ja seal on võib-olla need hooajalise mõjud on erinevad, aga samamoodi see aktiivse kodaniku ja aktiivse elaniku roll on hästi oluline. Aga kell ongi juba märkamatult viis saanud, et ma praegu tõmbaksin otsad kokku. Väga huvitav oli näha, mis teil plaanis on. Nii et ma sain aru, et Valgas algavad ehitustööd arvatavasti järgmisel suveleks. Ja meil on ettevalmistavaid tegevusi vaja teha enne. Ma siiski arvan, et kevadel juba. Arvad? Millal võiks valmis saada? No see ei ole nii suur hoone, me tahaksime järgmise aasta jooksul kõik näitused ära teha, aga jah. Me ettevaatlikusest panime küll selle tähtaja, lõpptähtaja 2023 augustis, aga ma usun ka, et me lõpetame oluliselt varem ikka. Ja Kuressaares? No meie plaanisime alustada aprillis, aga esiteks... Vastus venis ja nüüd noh, kõik asjad ikkagi venivad nii palju, et ma loodan, et saab sügisel pihta hakata. Ja tähtaeg hetkel on meil 22 aasta detsember, aga eks siis näis, et eks see maja toob ka üllatusi ja igasugused kaevamised tuleb veel teha ja need samad siseviimistlusuuringud ja ma arvan, et see maja on täis üllatusi. Aga teeme nii rõhkama. Nagu ajaloolistele majadele põneve tüüpiline üllatusi täis. Aga aitäh teile ja ma loodan, et kõik siis nädala vajatuse jooksul jõuavad promeneerima ja linna südameid kasutama. Ja kohtumiseni 17. siis juba Kaarel Truu, vanalinna nõunik, viib läbi vestusringi. Aitäh. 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 Head õhtut.